Tere, rahvas! Kuidas teil läheb? Mõtlesin, et ma tulen metsa. Siin on rahulik. Täna oli udu oli jää peal. Just nagu Reidiusi filmist oleks võetud. Tahtsin soovida teile kõike head. Ja tervist ja... Olge südames, hoolige üksteisest, juhenduge sellele, mis on teie südame tunne. Kuulake oma sisemest mina, enda intuitsiooni, seda tarkust, mida teile on juba kaasa antud ja juhinduge sellest. Tundke ennast hästi. Liikuge edasi oma tõekspidamistega. Ärge sundige neid teistele peale. Aksepteerige kõiki. Olge vahvad. Nautige elu. Kallistage inimesi, kes teile on armsad. Ja olge positiivsed. Ükskõik, milline on teie olukord või milline on teie Milline on teie situatsioon või minevik? Metsas on nii selline mõnus. Ma hakkasin metsas käima jalutamas. See on alles mu neljas päev. Aga mulle juba meeldib. Siin on oma võlud. Samamoodi nagu elus on omad võlud. Kui neid osata vaadata ja neist aru saada... Aga mis siis ikka? Olgem vahvad, olge toredad ja võtke elu nii nagu elu on. Aga olge sõbralikud. Kõike head teile.